Kia kamigo, tai kerengsa bangsai khayi, guri, puja khailaika, boli rolaika, tabo hor ajak, tabo hor huaini atta time dongkha, u atta time chimi tak jeng puja suru khaisinai, sang asa khlayu, prai 11টা, 11:30 hingga puja ses khlainai. Puja ses khaimani bising tui je nangmani sini mutai kotor baba goriani dehorni sorno jinis mutai bokhro moni mala dudrai kho je tongmani no sapongnar gui seng boini kok bai hingke bisorjon hono sini kok borok bai hingke mutai khibi gui tinini khibio seng jotto Hodani borok jatri, purnathi jatri kuthunjak, u sapta kaisa hor sini sal sini, motai kotor baba goriani logego tongnai hnei guri tongnai borok, taklai bisigo 1700 জন, 17 জন borok babani logego porikroma khaijaka, tabo hor sini sal sini lukakha, tabo sun puja suru khainika, u osairok Mutai balnai rok, je baba goriani loge tongnai, pujani samung tangnai rok, samung sengi tongkha suru khai tongkha, tabo ঠিক 8টা ni sini sang, prai 8টা homoni 8টা 20-25 minit omo haing thangnai ha, tabo sang puja suru khai ha, puja pai sang mutai khiboi, sini হাজার borok tininu jottono jani jano kifile baba goriano khibibai salai nonglai jani janok ja thanglai janai akhaichini mutai kotor baba goriani u puja khaimani porbo tininu ses din tabong no paithak asuk sagine ani pawno thakha jottono hambai